Ya Allah, saya ingin kenal engkau karena kenal engkau ini abadi fi hayati wa ba'da mamati. Tapi kenal manusia itu tidak abadi. Akhirnya wiridane Allah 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 Allah. Nikmat. Lah kok soal lalineh ya lali wong jenenge manusa. Aku aja suwe-suwe laline bariku eling neh, bariku lali neh. Tapi apapun itu baru kayak ngaji kita ngerti pentingnya kenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita kenal manusia sausé mati tidak bisa nolong kamu. Saya kena kayak kenal Allah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil